Nyob zoo na, hmo no ces muaj ib tug me nyuam ntxhais tuaj pab kuv khawb ntsuag no na, ces tev ntsuag ces hmo no los txog, los nag mus tsis tau tsev ces tab tom muab ntsuag hau tag kis mam nqa mus noj no. Ces no ces kuv yuav muab taws tso qhov cub no, peb nyob toj toj siab xwb ces txom nyem ne, xws nej pom no ces ua mov noj qhov cub rauv taws no xwb na yom. Peb taws ces tso no, muab taws rauv na yom. Ok, mus tsis tshuab tshuab los los nag, no ces los loj nag li na, thiaj li pais tsis tau tsev thiaj li nyob no. Ua ua cas ib tshuab cua es raug rov qab muab taws tua xwb hos. Tso ib pliag mam tsig li xwb. Nej twg nyob toj siab txom nyem zoo li peb thiab ces comment tuaj na. Cov ntsuag tab peb mus khawb ces yog cov no na. Cov no ces peb muab hu ntsuag iab no na. Tsis paub tias nej muab hu li cas thiab no na. Tab tau ib kawm hauv no thiab saib dub dub tsis pom na. Cov no ces muab cov me me aiv pob thawj thawj yaus coj los hau noj thiaj li qab na. Cov ces yog cov ntsuag iab nyob toj siab na. Tshuab cua, tsis tas vov hau xwb tau. Tus nws nyob puag Khapucia tuaj li ne tus ntxhais no. Nws coj mus nrhiav txiv yuav nyob peb zos no tab sis mas tsis muaj hluas nraug li. Ub, tshuab cua li no lawm ntshe laj xwb. Tiag yom, mus muab tsis tshee nag li os. Ib pliag tej no ntub tag li tiag. Laj li na, tsav tshuab cua los cua daj os. Tsis rauv taws thiab os. Kuv saib ntshe kaj ntug mas hau xav los yom. Muab taws tua hav. Mus so xav. Nplooj xwb. Tshuab cua kawg tab sis mas yuav tseem tab tom hau ntsuag noj na. Kuv lub tsho es poob los ntshe kuv nqa coj mus ziab tso. Tshuab cua twb yuav qhuav thiab.